Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar Kota Tinggi mazé uggúa Rohingya báiye ítar hán maccá hámilola beçiré morisor utaloi baijja baijja mari félai de matá sai sai. Hon wajá zoriya maijjé de, kiyólla maijjé de, morotfua ibár mu zubani fúno onora. Yar baade Malaysiar Sinar Harian media aró oinno hoggúa media mazé kessú ítara beçabeçir dormiyanor mazé ki hálot solodde, hon wajá zoriya iín óiye de, ítara mane ripotar ókkole ripot loiyóre zanaiyé, iín onoráre aññí buzái diyum. Onoráre eçé Rohingya bái ibár ziín niki hotá hoóidde asé, ibár zubane fúnaiyum de asé, aziya guzori óiye de raiti ibár mazé añára eçé 50 zonor uore maincé iín diyóre aiccé, taki Rohingya koume zaniyóre iborot hásil goré fán, hon wajá zoriya Rohingyar morotfuainde eto boro kodom tuler nizor beçiré baijja mari félai de endilla hálot hone mojbur gorédde, onora fúno. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kota Tinggi te duggún bái ain asó, hín beggúnoré hoóidde. Zolo hóikkaye añár mobail hek goríyoré 3 bosór fán. Añár iPhone mobail. Añár dase emailoré dase te fakkai gorí. Te añárar góror mazé dase ladarattú barang order di. Góror sairó dhákottú dase gura gura CC kamera lagai di aijja bosór fán. Añárar beçabeçir zeduggún bidibi hóraf asé, beggún zolo hóikkattún. Baade fañs, aijja 4 bosór fán, 3 bosór fán aññí toklif bordac gorí no farir. Lojai lojai eré dase torkarir duanor mazé añár beçiré zena goré. Hán maccá feçor mazé fua diyé de íba añár fua no, zolo hóikkar fua. Te ótolla hoóidde Kota Tinggi mazé zeduggún bái ain asó, hín beggúnoré hoóidde zolo hóikkaye añár zindigi dóngco goijjé de. Íte ezzon no, bicí mela fuain lojai lojai eré eçé zena goré. Zena goitté goitté eçé añár górot uddá gorédde. Toi añár beçi loi eré ítale uggúa óigiyoi goi. Añár dase sóthi giya 10 tikel cúna, 10 tikel cúna, 30,000 thiañ. Buijjó né? Ne, beggún dase zolo hóikkar átor mazé beçi loi giyé goi. Ar toi añár górot mazé aiyóre añáttu nanan dhoilla gorá foré. No goillé añáre mare. Buijjó né? Noóile añáre toziya de. Yiánolla buli hoóidde, añár fua loiyóre, ofut baba, mama cari baba appa. Hah? Hah? Mama cari baba baru kan? Cakap lah. Mama cari mama baru. Papa baru. Ah, cakap. Mama cari baba baru. Baba baru. Ah. Toi ó báiyain, yiánolla hoóidde, toi zolo hóikkaye añár zindigiré dóngco gorí félaiye, aññí kessú gorí no farir. Toi ótolla hoóidde, Kota Tinggi zeduggún manúic asó, iín beggúne baade añáttu beçir bire de, beçiré loi zaiyóre dase eçé zulum ókkol goré. Toi iín ar bordac no aiyér de, zolo hóikkaye ar bordac no aiyér de. Aññí kañci kagóz de no zani. iPhone or email loiyóre dase zeduggún hosor asé, asé beggún añár mobailot diyóre. Aijja 1 bosór fán, aññí gom manúic. Añáre folot giya zolo hóikkaye folot dabai maijjé, foila Juhur Baru loi zaiyóre. Baade Sultan Ismailot tuli di, añáttu Kuala Lumpur loi giyé. Buijjó né? Añáre virus bana félaiye. Buijjó né? Añár kathoré, añár gura fuaibáre virus bana félaiye, añár beçiré virus bana félaiye. Email tinuwa tarattú loiyóre. Yiánolla buli hoóidde, zeduggún Kota Tinggi mazé duniyai o zaga e zagar mazé manúic asó, iín beggúne sóiyi né no sóiyi yián zani faro fán, aññí bidiyo ibá fottí zonoré diyér de. Toi añára mafuzi dini zon edduror mazé balain mazé zaiyum diya, edduror mazé. Toi bidiyo yíanor mazé bái ibáye ki hoiyé de onora fúni faijjó. Yar baade arókkan onoráre aññí voice clip ó fúnai, aró voice clip de bicí de fárai añár hañsé, lekin onoráre sirif ekkán fúnai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 3 bosóre mamu zolo hóikkaye añár beçiré loi zaiyóre zulum gorí de, buijjó né? Toi añáre bordac gorí no fare, añáre hospitalot folot dabai mari mari ore, folot dabai hodún hábai hábai raké. Aijja 1 bosór ói aññí duk faidde. Beçi dase ítalla dolo, íte dase beçi loi ore dolo dase gura 3 bosór hañsar. Buijjó né? Toi Allah dua goris, bála bura óile maf gorí dibo. Zolo hóikkaye bicí zulum gorí, bicí zulum óile bicí zulum. Añáre endilla zulum gorédde. Añár beçir lenda futu, añár futu, añáre ais hábai baade dase ki buli hoó. Mone hoó de engora ba. Te ki gorítam, ó bái, aññí hoçé zaitam? Mobail hek gorí félaiye de ótolla buli. Te onora fúni faijjó bái, ibár video message adde audio message aró bicí diyé de asé añár hañsé iín. Te iín, ziyán niki voice clip adde onoráre video fúnai de asé. Iín óilde, beçiré mari félaibar age íbaye nelai diyé de social media mazé. Ítarar afosor zindigir mazé, ki ki soledde hálot, ar íbar adde íbar beçir dormiyanor mazé ki soledde. Yar baade ísara duní zonor dormiyanor mazé tesara hone ki gorédde, onora fúni faijjó. Yar baade ehón onoráre añí Malaysiar Sinar Harian media mazé leikké de endilla ekkán hóbor fúnai, gotá hail ekkán buzái dilam de asé. Te aijjar gín mazé aró kissú hákikot neeli aiccé de hísabe zanon sa. Te eçé leikké de hóbor yián Kota Tinggi ttu publish 1 lomborot, 2 lomboror mazé hoódde, endilla uggúa hoóde morotfua, zibá niki Worga Myanmar bangsa Rohingya en hoiyóre horuwa, mani Rohingya koum Borma decítta onora hoi faro bái ibáre. Te háir íbaye hoóde ítar beçire hoóde mari félaiye, hán maccá gam mazé hámil óiye de thaimor mazé. Ar ítara táke de ziyán niki Kampung Makam hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé. Ar zibá niki morotfua asé, morotfua ibáttu hoóde zeheni bimari asé, zeheni biyaram asé, zeheni biyaram en hoddé hoilé, onora buzó, mental hoóde eriya buijjó né, fol biyaram asé. Te kessú Rohingya ókkole hoódde ibár ziníke gana guccí forisoy, ibá loi zedún manúic asé de asé, ibá uggúa mani gom accíl de manúic. Toi itara duní zonor dormiyanor mazé beçi adde bozamar mazé ziín ókkol hálot soillé de asé, tesara uggúa morotfuar zoriya. Mani ite tensionor zoriya, mani ki nohó, itar hálot endilla ói giyói de, mani ki nohó. Onora nizere nize buzó, tuáñr beçire zodi tuñí muhábbot goró, tuáñttu uggúa fuaiyó asé. Yar baade tesara uggúa morotfuai baade, tuáñr dormiyanor mazé zodi endilla endilla hálot ókkol goró de hoddé hoilé ar tuáñra bozamar ziín niki endilla personal bútore za video asé, video hoilé buzór, bozamar video, kamarar bútoror video hoilé onora buzór. Endilla íinor yó dhoilla borilla gorón, yar baade aró hondilla hondilla ki ki hálot ókkol goijjé de onora íbar fúinno. Te hálot yiánolla bóliyore ibá fol ói giyói de, adá fol mikká ói giyói de, hono fol ói giyói de, hono fol mikká ói giyói de, zeheni bimari biyaram asé endilla ariya buijjó né. Yar baade aró morotfua ibár torfóttu dawa goijjé de, ibár beçittú zibá niki uggúa hán maccá fua feçot óiye de asé, íba ibár no. Zibá niki uggúa morotfuar nam loiye de asé, onora hoi faro, añí nam no loir. Te morotfua íbar boitta en hoiyóre eçé hóbor mazé leikké. Buijjó niya? Yar baade aró hoódde, ziín niki mamala hálot ókkol asé de asé, iínore share goijjé de, yáni zanaiyé de, itara ziyán niki bára gorí táke de gór asé ya, yíanor dháke endilla bára gorí táke de endilla arókkan gór, yíanor uggúa maiyafua, zibár nam óilde Atika Sulaiman hoiyóre nam, Atika Sulaiman hoódde íba 44 bosóijja. Toi íbar torfóttu hoiyé de, zibá niki suspect morotfua dekódde asé onora Rohingya bái, íbar boic óilde 35 bosór, buijjó niya? Toi íbaye cúkkurbaror din binna bóle eçé góror mazé giyé, buijjó né? Ze thaimor mazé íte góror mazé zadde thaimor mazé becót dóroinna normal, mani becót dóroinna ariya, mani añára tuáñra normal zendilla aza gorí góror mazé, thaimor mazé becót dóroinna normal giyé, ar íbar bazu tazu zibá asé de asé be saf sutora, endilla gaar mazé hono lowor towor endilla dak tak kessú naibo endilla. Bolke góror mazé zai baade Malaysiar mazé air kotá hodún ziín niki asé, kotár bútore, dhalor bútore faní asé diya, onora hoi faro. Te íinor duháiye íbar zibá niki uggúa gura zerfua asé de asé, íba loiyóre. Buijjó né? Yar baade ítar torfóttu abbar, mani zibá niki ítara maiyafuar nam loiyóm de asé ya, íbar hañsé zaiyóre hoódde. Te eçé zibá Rohingya bái dekódde asé, íbar nam óilde Roshidullah, bouwor nam óilde Fazana bóli, buijjó niya? Mani Roshidullah ye, mani íbar bou Fazana hoódde íballa bóliyore fulicor hañsé zaiyóre report goríyum boi, yáto complain zanaiyum boi, en hoiyóre hoiyé íbare, zibá niki maiyafuar nam loiyé de asé, zibá niki Atika Sulaiman hoódde asé íbare, buijjó niya? Toi kiyólla report goríbo de, complain goríbo de en hoddé hoilé, íbar beçi zibá niki Fazana hoódde asé, maiyafua íba, zibá niki uggúa morotfuar nam loiyé de asé, onora video mazé íbaye nize baze hoiyé de asé. E morotfua íba loiyóre, íbar beçi loiyóre hóraf, hóraf hoddé hoilé, hondilla hóraf goijjé hoilé, íbar beçittú zibá niki ehón hán maccá fua feçot óiye de asé, íba óilde zibá niki uggúa morotfua hoódde asé, ítar boitta arik. Buijjó niya? Toi mani íba añár fua no, íba fólanar fua, kiyólla añár beçi zibá asé de asé, íba fólana loiyóre hóraf, endilla endilla fólana, fólana zagar mazé endilla endilla, en en óiye hoiyóre, bekkún mani kaháni ín bekkún íbare hoiyé. Buijjó niya? Yar baade íbaye abar fusár gorédde, zibá maiyafua hoóidde asé ya, maiyafua íbar beçaiye fusár gorédde eriya, ki óiye de en fusár goijjé bóle, fusár goijjé ar hoódde, íbar beçiye hoiyé de, mani morotfua zibá asé de asé, Rohingya morotfua zibá Roshidullah hoódde asé eriya, buijjó né? Íbaye hoódde añár beçire hoódde añí mari félaiyí. Kiyólla maijjó de? En hoiyóre ar hoódde añár beçi loiyóre fólana loi endilla hóraf de yíanolla bóli. Ítara zibá niki morot añí duwa, uggúa molai mai, óit fare maiyafua íbar nam, íba molai óit fare, eçé nam hoiyé de motafek ítara eçé hono hon koum, hon zat dóri no hoó. Sirif nam loiyé de Atika Sulaiman, 44 bosóijja, ítara gór loi táke, dháke táke de endilla maiyafua en hoiyé ba. Toi ítara beça beçi duní zone mani ki nohó, añcir mazé mani ki nohó, biccác no za de endilla hálot mikká ói giyé goi. Buijjó né? Yar baade ítara beça beçi duní zon toratori óre, ítara góror mazé zai sai bóle, zai baade, Endilla eçe zibá niki íbar beçi Fazana hoódde asé, maiyafua íba lobo tobo mani matáttu baijja baijja eri íbare mari félai de endilla zohóm, ar lobo tobo endilla ói giyé goi. Ar ítara beça beçi duní zone toratori foron endilla fulicor hañsé zanaiyé. Te asán zubanor mazé hoitó sádde hoilé Rocúlla hoódde morotfua íbaye íbare mari baade no dagóiyo, fulic aiccé, fulicor hañsé mani asán zubanor mazé fulicore nizore nize gosái di félaibo, nizore nize fulicor hañsé dórai diye endilla hoilé hoi faribá. Buzí faijjó niya? Toi no dagóiyo fulic loiyóre endilla doila borile kessú no goré. Buijjó né? Yar baade aró zibá niki Rocúdullar bou Fazana hoódde asé, íba loiyóre ítara beça beçi duní zon eçe ziyán niki gór asé de asé, ítara sewa gorí táke de asé, yíanor mazé sirif 2 mac ódde Kuala Lumpur-ottu aiccé de. Toi 2 mac age Kuala Lumpur kiyólla giyé de hoódde hoilé, íba zibá niki Rocúdulla hoódde asé, íbattú endilla zeheni bimari ziyán niki biyaram soledde asé. Buijjó niya? Toi yíanor elac goríbolla, dabai goríbolla bóliyoré gil de ítara duní zone. Buijjó né? Zibá niki Rocúdulla hoódde asé, Ruáingga íbaye yar age sul haçito. Lekin uçé mani Kuala Lumpur-ottu aái baade 2 mac hañsé hañsé ítara, Rocúdulla hoódde íbaye honó ham horos no goré, sirif góror mazé boiçá accíl, duror mazé gar halot thík nái de yíanolla bóliyoré. Buijjó niya? Toi yar baade inor babote de aró boóut dhoilla hálot ókkol, hotábatar ókkol soledde asé bái, inolla añí dur ar lamba óibolla bóliyoré no sair. Mani Ruáingga bái ibá óilo de zeheni bimari óibar age, ibáttu mani zin niki mental hálot solibar age ibár, ibá sódor inna normal accíl. Toi íbar adde íbar bouwor dormiyanot adde uggwá baror morotfuar nam loi de onora fúinno. Ítara duní zonor thaimor mazé zin niki hálot soledde asé, inor zoriya ki no hoó, íbar gar hálot beci nazuk ói giyé goi, mani matár biyaram ói giyé goi, mani tension bordac gorí no fare de endilla hálot ói giyé goi íbattú. Toi yá ehón hoóbolla saidde, íbaye íbar beçire sida mari féla de hálot endilla yían hone goijjé, har zoriya óiye. Buijjó niya? Toi Malaysiar mazé aksoriyot hár uggwá Ruáinggaye zetará biya goré de asé, ítara nizor bouwore aníyore íbar fúañti zindigi guzaribólla bóliyoré kucíc goré de. Kobí kabar kessú maincé añí hoói fari, hóde, tui maiyafuaindóre hosúri dóro, morotfuare hosúri no dóro, eén hoibá. Te aksoriyot eén no de ki Ruáingga koumor bútore Ruáingga zin koum asé, iín zalmori sai biyaiyé de maar fuain hísabe Ruáingga koumottú toratori matát guccá uçé, guccá uçíleyó ziyán niki adoror muúntu guccá ziyán asé de asé, yían sirif 5 percent. 95 percent ador muhábbot goré, honó uggwá maiyafua dáile goi onora saiyó. Morotfua íte social media mazé aiyóre guzori guzori hañde maiyafua íbare wapes faibolla bóliyoré. Kiyólla hañde de ítattu íbar guccáttu aré ador beci asé de étolla bóliyoré maiyafua íballa bóliyoré. Toi yá baáttu uggwá manúic aái baade ar maiyafuain ín loi dhoilla, beçiyain loiyóre dhoilla barilla gorí baade zindigi girosigan báñgi fele, baade hálot direct ahérir mazé endilla ói zagói. Yar age endilla Malaysiar Kelantanor mazé goto bosór onoráre añí buzái dilam de asé ódode. Buijjó né? Beçire ódode súri mari mari félail de. Te kiyólla ódode gaér uggwá baáror morotfuaye íbar beçi loi hóraf ónor zoriya, dhoilla barilla gorónor zoriya. Te Malaysiar mazé eén uggwá cátta nái, itar beçi loiyóre uite dáiye goi de endilla. Buijjó né? Te iín hondilla har zoriya ór, kobí kabar añára hoói hóde morotfuainde endilla goródde, ondilla goródde. Becók morotfuaindor bútore hosúri goródde asé, beçiyainde bordac gorí no fare endilla goré. Lekin itará duní zonor dormiyanor mazé uggwá gura ekkíni sára zerfar abas ó asé, añí onoráre eçé no fúnair. Itará bou zamai duní zonor dormiyanor mazé honódin hoijja hóde íba luma no bóle. Buijjó niya? Itará duní zonor dormiyanor mazé zibá niki mosola muckilat foida óiye de asé, zibá niki uggwá morotfuaye íbar bou loiyóre hórafi goródde asé, aziya hán maccá fua feçot ói giyé goi komotat, yá íbar zoriya endilla zoriya ódde. Ar itará biya goijjé de 5 bosóror bóli hoór, 5 bosóror mazé 2 bosór hañsé hañsé itará duní zon beci cánti goríyore, bála goríyore zindigi guzaijjíl, honó tension no accíl. Baade yiántu 2-3 bosóror dormiyanor mazé endilla óiye, te morotfua íbar matár mezas ódde hóraf óiyore foolor hálot endilla mikká ói giyé goi. Ar yar baade itará duní zonor dormiyanor mazé uggwá gura zerfua yó asé itaráttu. Onorá eçé fotór mazé dekó diya gura ekkíni sára zerfua yá. Ibá óilde itarár zerfua, buijjó niya? Te eçé zibá niki fua asé de asé gura zerfua, ibár nam óilde Aisha Ariya, buzí faijjó né? Ar fua ibá óiye de endilla 16 tarík 8 mac 2021-or mazé óiye, mani gura zerfua ibá 4-5 bosór óiye goi, endilla mikká dóro naiya, buijjó né? Te háir, yar baade yó añí ziín Rohingyar morotfuain báiyain ókkol asó, onoráre yián hoóbolla saiyúm de. Te insánor zindigir mazé endilla hálot ó, hálot ó de hoddé hoilé eén no de ki tuáñra kanunor át loiba, ek motat mari félaiba, endilla no óiya. Buijjó niya? Te endilla goródde hoddé hoilé maiyafua íbare sári de hoilé kanunor muúntu zai baade, Buijjó né, tuáñrttu hók right yián asé, tuñí biya goijjó. Sirif añí bái ibá ezzonoré hoóidde no, ze honó Rohingya koumor zindigi mazé mumikká ttu endilla aibó de beci asé, guzori giyé de thaimor mazé endilla hálot beci ókkol óiye de asé, añára dekí fúinni onora social media zoriya. Buijjó né, endilla hálot ódde hoilé tuáñr bou zibá asé ibá baáror uggúa morot fua loiyóre dhoilla borilla fattarazi goré de hoódde hoilé, tuáñra sót táki maiyafuain ibáre sári de hoilé Rohingya koumor bútore maiyafuaindor homi no, morotfuaindor homi de. Tuáñra decór mazé sai faribá, honó uggúa maiyafuaré hórot dibar somot 100 lak, 200 lak thiañ diyóre endilla gorí óre hórot de de. Yáni morotfuaindor kimot asé, maiyafuaindor kimot nái, endilla buzá za de. Te yá tuñí zibá maiyafuaré biya goijjó de asé, íbar zoriya íbaré tuñí sáriyo no diba, baade íbar dáile goi tuwai tuwaiyóre aníba, baade hálot ókkol ódde hoilé endilla kanunor átot loiyóre tuñí nize yó fura zindigi bórolla ziyólot zaiba goi, yá to fáñsir hókum aibó. Tuáñr uggúa gura masum bacca asé de, uggúa, duwá, tinnúa endilla táke de asé. Buijjó né, íbar hon hálot óibo? Na ma asé, na baf asé, maaré yó suri mari mari félaiyó, ze honó ziyán loi maror asé eriya, kessúye suri loi maror, kessúye morisor uta loi maror, ze ziyán loi faror eri. Maror de de maror. Tuáñr uggúa dú gura masum bacca asé de, íbaye na ma far, na baf far, duniya yíanor mazé, bidecór mazé íbar honnúa asé. Íkka yó onoráttu báfa foribó. Ar ziyán kanunor átot lodde asé, tuáñr nam de hóraf ódde óre tuñí ziyólot giyó goi, tuáñr zoriya social media mazé hóbor gán táki giyó goi, fura zindigi bór zetóbar maincór muúntu Rohingya koumoré deí no fare de manúic asé, yáto deí fare de manúic asé, tarár muúntu aiddan hoilé koum ibá hodé hondilla hóraf. Aziya tuñí zibá niki hán maccá fua, zibá asé ibá tuáñr fua no bóli hór mari félaila. Lekin duniyaye tar de ki, tuñí zalem, tuñí nizor hán maccá fua, tuñí nizor fua de tuñí nizor boure mari félaiyó, endilla maincé tarer. Toi étalla bóli óre lastottu nizor koum hísabe hotá yián hobolla saiyum bái, enol añára musolman, Allar mazé añáráre option diyé, buijjó né? Endilla tuáñr bou zibá asé de asé, íbaré tuñí biya gorí baade íbaye tuáñr loi óre háini gorér. Háini mazé zibá niki ek lombor mazé jismani háini gorér, ar uggúa morot fua loiyóre zibá niki gorér de asé íba jismani háini. Buijjó né, fucá furir háini zibá asé de asé íba fisá aiyér de. Te endilla jismani háini gorér de hoilé tuñí íbaré ebbar duibar nosiyot gorí so, mana gorí so, buijjó né, Islam dórmor mazé íba hundar mangula beraiyóre fiça dibolla bóli óre de mani ki no hoó ejazot diyé de asé. Yar baade yó dec inor mazé honó decór kanun hísabe maribolla ejazot nái ebbar. Buijjó né? Te hísabe tuñí mana gorí saiyó ekbar, duibar, tinbar, sairbar, tuñí ar bordac gorí no faror, asté gorí sótta asé sári de félai íbaré furai giyé goi. Buijjó né? Íbarttu ziyán mone hoó yían íbaye gorók goi, tuñí uggúa saiyóre ar uggúa biya gorók goi, furai giyé goi, tension. Buijjó né? Yá zibá niki mamala goródde asé, inor zoriya maiyafua íbaye mori giyé goi, tuñí zinda tákile yó zodi zinda táki óre nái fan. Tuñí ziyólor mazé zaiyóre zodi 30 bosór, 40 bosór zindigi guzaró de hoódde hoilé 20, 35 bosór boicór mazé tuñí ziyólottu baár ói faribá de ar honó rasta nái. Buijjó né? Agor zodi fáñsir hókum aidde hoilé sidá hon giyó goi, tuñí yó mori giyó goi. Tuáñr uggúa gura masum bacca asé, duwá fua, masum bacca tinnúa, sairgúa, fañsgúa táke de asé. Inor hon hálot. Buijjó né? Étolla farodde hoilé bazi ókkol endilla hálot in onora no goríba. Buijjó né? Sidá kanunor átot luwa hoó de íba no goríba. Dui lombor mazé zin niki hudun Rohingya koumor bútore hudun begairot ókkol asó yá tuáñra yá. Itar beçi loiyóre uite dógoi, itar beçi loiyóre uite hórafi goró. Buijjó né? Tuáñra nize de nizor moza maró. Lekin ze beça beçir dormiyanor mazé ekkán, afosor mazé ekkán relation asé, ador muhábbot asé, yían jahannamot tuáñre obottor ói zagói hálot. Buijjó né? Te Allaye tuáñra dilla maincóre honódin maf no goríbo saiyó. Buijjó né? Toi duniyar muúntu zodi tuáñra nizor bol loiyóre, yáto pawar loiyóre, foicá forir bol loiyóre, ze zagat mamala goijjó, mamala yían gorí bade oinno mikká daili goiyó. Buijjó né? Allar nozor, Allar muúntu tuáñra honikka dai no faribá. Allaye tuáñrare duniyar mazé ar de ahératot duni jahanor mazé bodola in húzaibo. Tuáñra aziya ar zonor beçi aindóre, ar zonor zerfa aindóre, ar zonor bóin aindóre gorónne. Ar din tuáñrar beçi aindóre, tuáñrar zerfa aindóre, buijjó né, tuáñrar bóin aindóre ar zone goríbo, bodola húzaibo. Buijjó né? E thaimor mazé aziya ar zonor beçi aindóre, ar zonor bóin aindóre zindigi loiyóre tuáñra zetará kálor. Buijjó né? Nizor bóinor zindigi loi, nizor beçi loiyóre, nizor mani ki no hoó, nizor zerfa loi ar zone goródde hoilé, e thaimor mazé tuáñra buzí faribá de maincé hoó de ze kuñri anda farer, kuñri íbar hunde zane de endilla hotá hoó de hálot endilla. Buijjó né? Zin niki hálot fitorot goródde asé, bazi óile in fálai dógoi. Buijjó né? Ar zonor beçi nizor gó tuáñttu zodi no sárer de hoódde hoilé, beçi Allar mazé sairgúa biya goríbolla ejazot diyé to musolmanore, beçi eggúa biya goijjó, tuñí biya goijjó de íbare zodi tuáñttu no sárer de hoilé, zene faro ene íbattú ejazot loiyóre tuñí zin giya zena goródde asé ar zonor beçi aindór loiyóre, tuñí hálali goró. Buijjó né, Allar mazé ejazot diyé, sairgúa biya goríbolla diyé, tuáñttu zodi wasat waka, tuáñttu zodi sóiyi insáf gorí faródde hoilé tuñí musolman. Buijjó né, tuáñre duniyar honikka dóribolla yó nái. Ar zonor zindigi loiyóre keéngori tuáñra aziya kálore báñgor. Buijjó né? Yían de bála ham no. Te aziya iín aziya buli hotá nái, beci deri óre endilla iín hálot ókkol dahá zadde. Hás gorí óre Ruáingga koumor bútore ziín niki murubbi ókkol asó de asó, onoráttuno kessú iínor babote kessú lorasora gorá foribó. Ziín niki Ruáingga koumor beçabeçir dormiyanor mazé mazot uggúa accín gola diyóre zindigi báñgedde asé, maincóre aziya endilla hórkot goríbolla buli óre nizor beçire beçaiye mari félaibolla buli mojbur gorédde asé, iínore doróttu doró sáza dibolla buli óre Malaysiar hókumotor torfóttu. Aziya iínor zoriya maincór zindigi báñgedde ar fura Ruáingga koumor nam hóraf ódde. Añí hoi fari, Malaysiar mazé Ruáingga koumor namor lidar beci asé, hamor lidar hozon asé, onora hoi faro, añí honikare gom hóraf hoidde no. Buijjó né? Aksoriyot kessú Ruáingga koumor nam tam asé de dahá za, te ítara hon dóronor lidar, hon dóronor folana dosana onora hoi faro. Te ítalla buli óre bazi ól, zeddúr faro eddúr nizor beçiyain dóri onoráttu sóli fara foribó. Ek lombor mazé TikToke Ruáingga koumor maiyafuaindóre tobá gorí féler. Buijjó né? Kessú abiyata maiyafuain hóraf ói zargói, nizor bafor góttu dárgói, oinno dóilla bodóilla gorí. Ar kessú beça ola beçiyain ek forma, dui forma, tin forma. Buijjó né? TikTokottu ar uggúa morotfua íba de íte dóilla bodóilla didde hoilé dagói. Tuáñra duniyar mazé hondilla ar zonor beçiyain, biya goijjá beçiyain, buijjó né? Dui forma, tin forma loiyóre giya goródde. Hondilla háya corom nái, tuáñrar dóilla adana koum duniyar mazé honikka no táibo. Háir, Allattú dua gorír, Allah tuáñrare hedayot douk endilla maincóre. Háir báiyain ól, video lamba ói giyé goi né, iín hotá hoilé fura 10 gónta no furaibo, edún demakor mazé hotá iínor babote mani fakkar. Yar baade yó añí nizottú no thaim nái edún hoibolla, onoráttu no hoi fari de, onora de 1 minit 2 minit no so. Háir, assalamu alaikum.